Wonaa ɗe feeñalle. Duuɗe. Wonaa wiide wattagol holɓooji. Wonaa ƴawgol e ɓuuɓuɗe. Wonaa wonugol, hoɗugol e étage ji e village ji labaaɗi. Wonaa ɗum ɗon tun. Taban ɗum naa ɗum an harmi. Jangi hadis on naa ɗum an harmi de. Kono ta sikku jooni ɓay Allah waɗanii ma ɗum ɗon jooni hannde kadi c'est fini. Mo heɓaali ɗum ɗon haray ko zéro. La. Allahu subhanahu wa ta'ala ko ko mantorten ka aduna ɗo. Laamuuji, teddule, jawle, rewɓe labaaɓe, ɓiɓɓe. Ɗum na, Allah alaa haaju e ɗum. Ɗum fotanta Allah hay embere gabi tan woni son so liwi. Ko ɗum waɗi o okkay ɗum mo o yiɗi, o okkay ɗum gaño makko. Amma peewal, kulol Allah, laɓɓinangol Allah, liimaanu timmuɗo, o okki ɗum ɗon wo mo o yiɗi. Non ta towni to few. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, ko min kon, wallahi, mo ɓe yi'i wo mo ɓe yi'i, haray ka ɓernde maɓɓe ɓe konte, wa jooni on waɗani Allah ko mi waɗanaali Allah, wa jooni Allah no yiɗi o ɓuri mi. Idan, al khataru dahamana minhu. Wa hadha al mawdu' huwa akhlaqul muslimin. Bon comportement wonande julɗo, comportement julɗo. Ɓe sukaaɓe ɗo, ɓe Allah waɗi barki e muɗum, yo Allah ɓeydan ɓe barki kin. Duɗe Diina TV. Ɓe suɓanike en ɗo toɓɓere ko yewtiden ɗo ɓaawo alansara ɗo hata ko futuro. Toɓɓere moƴƴunde, haanunde yewteede nokku woo nokku, haanunde huutoreede kadi. Fii honɗum? Fayda ellaaji bus ko ɗon rewi hewtani en. Ɗo anndi hoggo fayda ka, ka ngo joltiri woo, ko ɗon ngo diwirtee, maa ko ɗon bonnooji ɗi naatirta. Haray ka jikkuuji, si tawii mi faamataa français o moƴƴi, kono mi sikki ko ɗum woni bon comportement, ma comportement on, ko jikkuuji ɗi no on tigi wa'ata non. Husnu sayri wa suluki. No neɗɗo yaarata non e nder ngurndan mun ɗan. Naɓidal makko ngal e yimɓe ɓen, ɗun ɗoo woni comportement ko honno o wa'i. Ɗun ɗoo wonande julɗo no haani hara on huuwondiray tun, annda hii way o ko julɗo ni. Sabu honɗun? Sabu comportement makko moƴƴo on. Kono ko min ni on kon julɓe ɓen hannde, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ellaaji ɗin ko ɗon woni e naatirande ɓe. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e julɓe ɓen hannde, telen dewe ɗen hiɓe wakkili. Buy juulay, hooray, si heɓii feere hajjoyay. Buy ittay zakka e jawle muuɗum. Buy janngay Alqur'aan. Kono ko honto ella on ɓuri ɗuuɗude? Ka ka jikku. Ɗoo no haani yiggeede moƴƴi. Fii honɗun? Fayda lislaam fuu daƴƴere mun nden ka humii ɗon ko ka jikkuuji. Ko ɗun lislaamu ardi, ko fii moƴƴingol jikku neɗɗo on. Al khuluq, jikku. Honɗun woni jikku? Ala arab, ɓe wi'i ko sifatun dhatiyatun yattasifu biha al insanu, yani, ta'uduhu, aw yattasifu biha al insan, ta'uduhu ila التواضع والصدق والأمانة ودماثة الطبع والإحسان إلى الناس. Ko sifa wonayɗo e neɗɗo, si on sifa woni e neɗɗo on, sifa on naɓiray mo, ɗoway mo, naɓira mo e piiji ko yimɓe ɓen yiɗi kon, goongugol ka yewtere, nunɗal, hoolaare, yankinaare, okkugol moƴƴereeji mun ɗin, Jogitoo boneeji mum ɗin. Yimɓe ɓen, karamokooɓe ɓen no luutondiri ka konnguɗi fii definisugol, sifagol, wanko dabt ma taarif, ko honɗum woni husnul khuluq, honɗum woni moƴƴugol jikku. En fof ɗen anndi, no woodi woɓɓe, a wowlay ɓe tun, ɓe inni, "E, ɓen no moƴƴi jikku." No woodi woɓɓe goo, "E, on no boni jikku." No boni jikku. No e sifaaji goo, si ɗi mooɓondiranii neɗɗo gooto, wiyete ko moƴƴuɗo jikku. Si tawii ɗin ɗon fow kadi ɗi alaa e makko, wiyete ko bonɗo jikku. Ko ɗum waɗi woɓɓe inni, husnul khuluqi huwa an yakuna al insanu kathira al haya'i, qalil al kalami, kathira al islahi, qalil al zalali, saburan, saduq al lisan, damith al tab'i, badhilan lil khayri, kaffan ani sharri. Karamokooɓe goo wi'i, si wi'aama neɗɗo moƴƴuɗo jikku, ko wi'etee moƴƴere jikku, ko neɗɗo on wona taho, hara ko o hersoowo moƴƴi, ko heewuɗo hersa. Se kun jikku hun wi'etee kun hersa, ko feren. No waawi jogitaade neɗɗo, tawa o yahataa e piiji bonɗi, o buɓɓoytaa ko piiji bonɗi. Ani neɗɗo, si tawii wonii o rentaaki fes, haray mo waawi o oto mo alaa feren. An no mo dogini oto ngal alaa feren. O untoto ka foddaano untaade, o buɓɓo ko foddaano buɓɓaade. Alaa ko kala. Ko wi'etee hersa, ko feren, ko jogotoo neɗɗo tawa o wattaa goɗɗum. Boneeji ɗi o waawi waɗde, ne ko fii honɗum? E, miɗo hersa waɗugol ɗum. Ɓe wi'o taw hara ko heewuɗo hersa. Ɓe jantoyto on kun jikku hun ɗon yeeso. Ko o fanɗuɗo haala. Hara o ɗuɗɗintaa haala, wi'i jaru, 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 jaru. Mo ɗuuɗi ko wowli, o hawroya e fenaande. Yo taw hara neɗɗo on ko heewuɗo moƴƴingol. Ɗum ɗo, ko kaari moƴƴini hakkunde kaari e kaari. Ko kaari waɗi nde moƴƴere ɗo. Kaari ko moƴƴinoowo. Hara bonnereeji makko ɗin, palje makko ɗen no fanɗi. Tawa naturel makko on no o wayi non, ko newiiɗo. Newaare, yankinaare, tawa naa ñaande ɗuuɗunde, naa mettere fii haa. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala manti Nelaaɗo on, o wi'i, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Lawi an Muhammadu, ko sabu yurmeende Allah e moƴƴere makko, ko o yurmini ɓe sahaabaaɓe maaɗa e mofte maaɗa, o waɗi ya newanii ɓe haa, ya ɗaatani ɓe, ɗa cippitanii ɓe. Allah wi, sabuna, si tawi a woni no ñannguɗo, ñaaɗuɗo, fidduɗo, mettuɗo fii, townitiiɗo, howniiɗo, bunnguɗo, لانفضوا من حولك, ɓe dogayno fof, ɓe doga, ɓe acce ɗon, ɓe ara nokku goo. O wi, neɗɗo on wona okkoowo moƴƴereeji ɗin, باذلا للخير. Moƴƴere wo moƴƴere ko o mari, tawata yimɓe no hatonjini e mum, hara o okkay. Ko jawdi o mari, o okkay. Ko relation o mari, o walliray. Ko ganndal o mari, o okkay. Ko teddungal o mari, o nafiray. Wi كافا عن الشر, himo jogiti hoore makko boneeji iwayɗi e makko ɗin, himo fereni ɗi, himo waɗi barrage hakkunde boneeji makko ɗin e yimɓe ɓen, ɗi hewtataa yimɓe ɓen. Woɓɓe inni on mo wayi nii, Haray mo waawi sifeede kaari ko moƴƴuɗo jikku. Ko mo jogii comportement moƴƴo, comportement julɗo. Duɗe Diina TV. No hawni haa ka tawata ɓe wonaa julɓe ɓen e nokkeeli goo, hiɓe jogii jikkuuji moƴƴuɗi ɓuri julɓe ɓen. No hawni. No jeyaa e jikku moƴƴo hunnugol aadi. Alwafaa'u bil ahdi. Hunnugol aadi. Engagement mun on, respecta mo. No jeyaa e jikkuuji Lislaam. Yehi haa tawi jooni si a respectay konnguɗi maa, aadiiji maa, engagement ji maa ɗin, ɓen ne, "E, on ko aadi porto jogii." Ɓe yejjiti Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i en, "Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Ɓe yejjiti, Allah wi'i en, "Hunne aadi, aadi ko lannditete ɗum." Ɓe yejjiti no maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana." Ɓe yejjiti Nelaaɗo no maaki, maande naafiqiyaagal ko tati, ko tawata si on tigi yewti, o fenay e nder yewtere makko nden. Si o fodi, o hunnataa, o firtay fodoore. Si o hoolaama, o janfoto. Ɓe yeggita ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko Alqur'aana on e maaku Nelaaɗo on fewtinaa e meɗen ko honno oo ɗoo julɗo wi'uɗo min miɗo gomɗini Allaahu on, miɗo gomɗini Nelaaɗo. Tawata si o fodi, o hunnataa. So o ƴetti engagement, o timmintaa. Si en ndaari ka majaalu sabr, ka muñal, neɗɗo wi'ataake mo moƴƴi jikku, tawa o muññaaki. Tawa kala ko waɗɗaama, o yottoto. Allah subhanahu wa ta'ala no manti muññiiɓe ɓen. O wi'i, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." Muññiiɓe ɓen ɓe yoɓete njoddi ndi goɗɗo anndaa ittiri muɗum. Kono si en ndaari hannde comportement ji julɓe buy ka muñal, taway fayde ɓe alaa ɗon ko ɓe sifru, zéro. Yaltu ko taro ɗo. Daragol muñño haa oo ɗoo feƴƴa, an kadi feƴƴa. Ko seeɗa ɓe waɗata. Ko heewi kon, kon tigi wubbay, hay si o kaloyto yeeso, o kala oo ɗoo tawa jooni, naa kanko yahata ka o faalaa yaade ɗon, wonaa oo ɗoo o hettata laawol, kono mo wakkili kalgol ɗon. Wakkilaaki muññagol seeɗa, ko yonaa minute, fii wota o lorro, ta o lorru. Duɗe Diina TV. E hoore si a yahii ka ɓe wonaa julɓe ɓen, tawi kamɓe wakkilun ɓe daroo, ɓe habboo ɗon. Ɓay min mi feƴƴoyta, yo mi accu ɓee ɗoo kan feƴƴa. Ko heewi si goɗɗo darorike ma ɗoo, fii yaa feƴƴu. Waɗe taɗa maapi, ɗa faala naatugol ka taron jano, ɗa iwi e route secondaire, o darike a feƴƴi. Sa tefoyi, a taway ko wuuruɗo ka leyɗe ɓe wonaa julɓe ɓen. Julɓe no haani moƴƴinde jikkuuji mun ɗin. Si tawii jikku on moƴƴi, wallahi, hara julɓe moƴƴi jikkuuji mun ɗin, ƴetti jikkuuji lislaamu ɗin jogitii, hara naa haala min ngin tun. Yimɓe ɓen naatay ka lislaam, hay si ɓe waajaaka. Kono ko heewi kon e julɓe ɓen, hiɓe noddirde yimɓe ɓen yo ɓe naatu ka lislaam ɗenɗe maɓɓe ɗen, kono ɓe raɗora ɓe jikkuuji maɓɓe ɗin, comportement ji bonɗi ɗin. Buy e julɓe hannde. Buy e julɓe ɓen fayda a anngal, a anndugol ɓe ko ɗum ɓuri moƴƴude anndugol ɓe. No misal Arabu ɓe wi'i, "Tasma'u bil mu'aydi khayru min an tarahu." O mu'aydi, a nanugol innde makko, ɗum ɓuri moƴƴude adi a yiigol mo. Duɗe diina. Julɓe buy hannde, tasma'u anhum, aw tasma'u bihim khayru min an tarahum. Sino ay ne, a ngalɗay kisan. Non, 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 hari min, non, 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 non. Wara woɓɓe goo, haa seytaane foola ɓe, ɓe accita ɓen, non, si tawi ko ɗon diina, min mi tertike. Ɗum ko julɓe buy. Naani julɓe law ɓen wa'unoo. Saa'i lislaamu yimɓe naati e mun, naati, waɗi tiroore, adondiri, naati, naati, naati. Wonaa kaafa, wano ayɓe lislaamu woni e wowlirde non. Wonaa doolegol, ko convaincagol, ko waggol iqtinaa. Ko julɓe ɓen ɓe yi'i jikkuuji mun ɗin. Julɓe ɓen yaltu, ɓaawo Nelaaɗo faatike, sahaabaaɓe e taabi'iina en, ɓe yalti e aduna on, ɗaɓɓugol nguure. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko njulaaɓe, maa jogiiɓe métier hoy mun junngo. Kono tawi ko lislaamu on fow woni e maɓɓe. Kala mo huuwondirɗaa e mun, a wi'ay, "Alhamdulillah." A huuwondirtaa e goɗɗo e maɓɓe, o janfo ma. O yewtataa ma, o fenane, tawa jaka naa ko o wowli kon, naa ɗum woni nder ton. O yi'ataa ɗa jogii moƴƴere, tawa mo haamani ma. O détournataa ma. O aybintaa ma. Kala moƴƴere nde o heɓi, nde o waawi hewtinde ma, o hewtinte. Huuwondirɗo e maɓɓe inna, "Ah, mi yii kadi neɗɗo. Ah, ɗo, mi hari mi ɗuuɗaa yiide sifa o. An ko an woni hombo?" "Ko min woni kaari." "No, ko honɗum o anndaani an? Hiɗa serti e meɗen jamaa amen ɗo on dey. A waɗi huunde kaari, huunde kaari." "Non, min ko mi julɗo." "Ah, ko a julɗo?" Donc, julɗo fof ko ni wa'ata? Ii, muftarad. Ko ɗum haani. Awa ka diina ɗo, ka ɗo no welammi, ka ɗo moƴƴinay neɗɗo. Parce que neɗɗo on no haana moƴƴineede. O wona nafoowo. Hara na o lorroowo. Parce que neɗɗo on si o wonaali nafoowo, o wonay lorroowo. Lorra neɗɗo on non ko tanaa, neɗɗo ko tanaa mun on, aawa seyaagal mun ngal, albala'u mun on, musiiba mun on no ɓuri kala ko Alla tagi. Neɗɗo tanaa mun no ɓuri tanaa fintoori, no ɓuri tanaa piyowi, no ɓuri tanaa mawba, no ɓuri kala ko mari tanaa. Ko neɗɗo moƴƴini nucléaire ko tawata no waawi gaynude pays fof nde wootere. Ngam fii moƴƴingol oo ɗoo neɗɗo haa o wona tawa ko ko moƴƴere tun iwata e makko, o wona ɓunndu moƴƴere, Lislaamu ko ɗum ari. Ko ɗum sahaabaaɓe Nelaaɗo kamɓe e taabi'iina en, ko ɗum ɗoo e a'imma en haa salafu saalih, ko nii ɓe wa'unoo kamɓe. Kaanu mafatihal khayri, maghaliqa sharr. Ko ɓe saabiije udditugol moƴƴere kala ka moƴƴere woni. Ko ɓe saabiije kadi sokayɗe boneeji ɗin fow. Idan, en jarnii ɓe sukaaɓe, en weltanike ɓe moƴƴi, ɓe suɓanagol en nde toɓɓere ɗoo, nde hiirdeten, nde yewteten ɗoo, hakkunde alansara on ɗoo e futuro on. Haray moƴƴugol jikku on, jogagol comportement moƴƴo, ɗum ɗoo ka lasili lislaamu on ko ɗum ɗoo woni noddude e muɗum. So en arii e ɓural mum, ɓure ɗen no ɗuuɗi. Yoni fii moƴƴugol jikku ɓural, Allahu subhanahu wa taala ko ɗum ɗon mantiri Nelaaɗo on. Allah wi'i mo, "Wa innaka la ala khuluqin azim." An, hiɗa wondi e jikku mawɗo. Jikku mawɗo, ko wiyetee no mawni ɗoo, ko no moƴƴi haa no ɗuuɗi. Wallahi. Nelaaɗo, kala jikkuuji moƴƴi ɗin fow, si a ndaarii ɗi, a taway ɗi fow himo jogii ɗi haa ka hattoy ɗoo. Goongugol si wowli, tawa wowlataa fenaande fes. Fenaande alaa mo foti ɗum. O wowlanta goɗɗo naafigiyaagal tun fii yo welto. Cippitaare, yankinaare, alaa mo foti ɗum. Heɓoowo martaba ko o heɓi kon, ko nulaaɗo mo tawata fow no waɗɗii yo nuɗɗina mo, yo yiltan mo paɗe si tawi no wowlora non. Tawa so naati ka galle makko, o ñootay conci makko ɗin, o tokkay paɗe makko ɗen, o yewranto ɓeyngu makko ngawri conndi. So toolodii e sahaabaaɓe makko ɓen, sa arii, sina a anndu mo, a anndataa ko hombo e woni ɗo Nulaaɗo on. Ɓe arano min, "Man minkum rasulullahi?" Ko hombo e mo woni Nulaaɗo on ɗo? Seede o na e fauteuil, o joɗɗina, o waɗana pot de fleur, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wahidu minan nas. Yajlisu min haythu intahal majlis. Si jooɗaama ka hatta jooɗere ɗon, ara o jooɗo ɗo. Duɗe Diina TV. Woodi ko moƴƴere jikku ka. Moƴƴere jikku, goɗɗo ara nanga mo, seera mo. Hakkunde sahaabaaɓe makko ɓen fof nanga mo ɗo, daande dolokke on, jogo o asatta ken. Ena jonnan jawdi Alla ndin, wonaa jawdi ben ma, wonaa jawdi neene ma. Sahaabaaɓe fof hawto faale muncude mo. Accitee mo. Ono kono arsilni, kono accu kam heɓa no foofira, accu. Hoynu seeɗa. O hoyna. Yahe jokko o ɗo, o jonnoye ko ngelooba rondotoo tamaro, e ko ngelooba rondotoo ngawri. Nawigol dey yo béret rouge, béret rouge ƴette mo. Maison centrale kisan. Duɗe. Ma muta hannde kadi yiitataake few. Subhanallah. Moƴƴere jikku. Allah ko mantima kon na sama kala. Ko ɗum waɗi Aisha ɓaawo landaama. Ɓe inni, "A, Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala inni Nelaaɗo himo e hoore jikku mawɗo. Ko honɗum wonno jikku makko on?" Aisha honɗum wi'i, "Kana khuluquhul Qur'ana." Jikku makko on ko Alqur'aana nun. Ko honno jikku maaɗa wonirta Alqur'aana? An ta'tamira bi awamirihi, wa an tantahiya bi nawahihi, wa an tamtathila bihi, sawa'an wafaqa hawaka aw lam yuwafiq. Yo Alqur'aana wonu jikku maa on, ko yo taw ko Alqur'aana yamiri kon fof hiɗa jaɓi, hiɗa waɗde, hiɗa yamitorde yamiroore Alqur'aana. Ko Alqur'aana haɗi kon hiɗa acci ɗum, ɗa woɗɗiti ɗum few. Ka Alqur'aana naɓir maa wo hiɗa wakkili, foti hawri e no faaliraɗaa non, e intérêtji maa foti hawra. Khilaafu ma alayhi kathiru min almuslimin. Ɗum ɗo no lundi julɓe buy na non wayi. Ɓe waɗay goɗɗum tawa no lundi ko Alqur'aana inni, inna ɓe, "Ha, ɗum ɗo dey, aaya Alqur'aana no wi'i ɗum ɗo naani." Ɓen, "A, way, miɗo anndi." Kono non, ta sikku hannde ɗum ko eɓɓuɗaa ɗon ko ɗum no gasa fewndo ɗo. Ko e siècle 21, 21 siècle wonɗen. Ma ka wonɗen ɗo ɗum gasata? Hii, kono non. Wallahi, ustaas en, ko maa ko ɗon ɗon kon ko goonga. Mbeɗen tigi o on hadiisi meɗa anndi mo. Mo ka Sahih Bukhari. Kono, haray ɗo e ñeeñine tun taw haa ɗo feƴƴa. Ndaaro, neene men Aisha inni Nelaaɗo jikku makko on ɗum ko Alqur'aanaare nden. Duɗe Diina TV. E no jeyaa e ko hollata wonde jikku moƴƴo, ko ɗum julɗo on ɗaɓɓira, ɗum ko teddungal mawngal, ɗum no moƴƴi. Nelaaɗo maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Anndu min ko mi neliraa wo, ko fii timmintinnugol jikkuuji moƴƴi ɗin. Bi maana, annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen fof ko ɓe noddi yo neɗɗo on wonu jon jikku moƴƴo. Kono ko ɓe wakkilinoo haa ɓe tawi yimɓe ɓen, yimɓe maɓɓe goo, yimɓe goo kañum hewtoyaali ɗon, Laaɗo ari fii yo ɗum timmutu. Addi kadi jikkuuji moƴƴi goɗɗi goo, ɓeydi ɗi e hoore ɗi ɓe a noddunoo e mun ɗin. En anndi jikku moƴƴo no jogii place njano ka Lislaam. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ma min shay'in athqal fi mizanil muslimi aw mu'min yawmal qiyama min husnil khuluqi." Laaɗo maaki, alaa wo ko teddi e peesirgal neɗɗo julɗo ñande darngal, golleeji peeseteeɗi ɗin, ɓay golle ɗen ko peeseteeɗe. E nokkeeli goo, mawaaqifuuji goo, ko neɗɗo on peesetee. Nokkeeli goo, ko ɗeri golle makko, dossierji ɗin peesetee. Nokkeeli goo, ko golle makko ɗen peesetee. Ka ɗen ɗon golle peesetee ɗon, alaa ko teddi e golleeji makko ɗin hewti jikku moƴƴo. Subhanallah. Hewti jikku moƴƴo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani en fayin ka hollugol wonde jikku moƴƴo, ɗum no jogii ɓural, no jogii baraaji. O maaki, يبلغ المؤمن درجة الصائم القائم بحسن الخلق. Julɗo no hewta daraja goɗɗo mo tawata o ɲallay hoorude naafe, o waala juulude naafe, kono jikku makko on moƴƴaa. Ɗii baraaji ɗi o heɓata ɗon ka ɲallugol, hoorugol e waalugol, juulugol, o jogiiɗo jikku moƴƴo, tawa kanko o wattaa ɗum, ɗin naafilooji ɗon, ɓe fota daraja. Diina TV. يا لها من فضيلة, ɓural mawlanangal. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki, أحبكم إلي وأقربكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. O maaki, on foppo ko ɓurata mi welde, ɓe mi ƴetti njaatigi ɓen weldigal ɓen, mi suɓori giggol, ɓurooɓe ɓattagol lan place ɲande darngal, woni ko ka daretee ka darngal, ɗo woni ko ka aljanna. O maaki ko ɓurɗo on moƴƴude jikku wo. Fii ɗun ɗon no ɗuuɗi, fii moƴƴugol jikku, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam mantani en moƴƴugol jikku, yewti fii ɓural mun. No fotunoo hara ɗe moƴƴi jikku. Idan sen arti ka moƴƴugol jikku, hoolaare nden, ko yo neɗɗo wonu hoolaaɗo. Honno woni hoolegol? Si a halfinaama, tawa ɗon hettoto haranaa ka police. Si a yeetaama gunndoo, innaama ɗun ɗoo ko beru meɗen, ko satti won ɗun tan ɓe naa ka Facebook, wonaa yaa inna ay ko beru meɗen, enen an alaa ko mi suuɗete. Kaari no wonani mi goɗɗun woo non, naa mi wowlan hay gooto, kono an alaa ko mi suuɗete hakkunde men enen. Na akhi, nani haala tadaarub. O wi'ata mi yeeto hay gooto. Kono an, mi suuɗataa ma goɗɗun, wowlanaa ma. On non kan no woodi mo suuɗata, o wowlana on ɗon. On non kan no woodi mo suuɗata, ɗun hewtoya jooni e RFI. Idan hoolaare. Si a wi'aama waɗu ɗun ɗoo, mi yoɓe ɗun ɗoo, tawa a waɗay no moƴƴiri, no haaniri, no lawliri. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu." Alla no yiɗi goɗɗo e men si gollii golle, halfinaama yo gollan goɗɗo golle, yo moƴƴin ɗun haa laaɓa. Tawat no, si mi waɗi ɗun haray gasi, no haray men waynondiri. Hannde ko heewi kon e julɓe ɓen ko non ɓe wayi. Sa wi gollanan ɗun ɗoo, mi yoɓe ɗun ɗoo. Himo ndaarude ko no woni ɲaawo ɲaawo. E on tun ɗun ɗoo wonay o heɓi ko jonne. Si tawi ko ouvrier-jo, innen ko mahoowo, maa ko moƴƴinoowo baafe, ko baafe leɗɗe, ko baafe janɗe, kala ko moƴƴintee, a addi, miɗo faalaa e moƴƴinan sifa ɗun ɗoo. Prix on ko jelu, ko hasaaba kaari. Terme on haa fotton. Himo ndaarde ko ɓuri fanɗude, ka matériel ji ɓuri fanɗude prix kon, o soodoya ɗun. Ka moƴƴingol, kala dow no tawata ko ɗon dépense on ɓuri jaasude, ko ɗon woni e waɗde. O jonne. A wiino ko baafa, hino baafal ngal. Yaha gollitiraa ngal seeɗa ni, ngal bona. Kono wiyata, ayi ko huɗaaɗo on waɗimmi. E jaka o huɗaaɗo jam filan. Yo no o ronko anndude ko hoore makko o janfi, hoore makko o bonnani. Ko honno waɗi? Arɗo yin, e ngal baafal ma ngal neeɓaani ngal boni. Ko huɗaaɗo kaariijo, ko kanko waɗani mi ɗun ɗoo, o janfi mi. On non kadi anndi yarata ɗon. Duɗe. A anndi kala lanndiiɗo ma hannde kadi no faalaa sifa ɗon ɗo wona ɗon tindintaa mo. Anndi ko kanko bonni haaju makko. Anngal hoolaare nden. Idan, si o neɗɗo on hoolaama, yo timmin hoolaare nden. Ɗun ɗoo ko jikkuuji moƴƴi ɗin jeyaa. As-sidqu fil maqaala. Goongugol si wowli hara fenataa. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah wi ko onon yo julɓe, hulee Allah, wondon e goongooɓe ɓen. Goongugol ko wowlugol ko waɗi kon tigi. As-sidqu huwa ma tabaqa al-waqi, wal kadhibu huwa ma khalafa al-waqi. Ko si tawi ko ko waɗi kon tigi wowluɗaa, a ɓeydaali, a ɗuytaali, a fefindaaki, a modifiyaali, a wowlii goonga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kadi, "Alaykum bis-sidqi, Fa inna sidqa yahdi ila albirri, wa inna albirra yahdi ila aljanna. Wa la yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Iyyakum wal kadhiba, fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila annar. Wa la yazalu arrajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Aɗa maaki, mi yamiri on goongugol, wowlee goonga. Ko ɓuri kaanude e fenaande fow ko penaale ɗiɗi. Fenaande nde addanaali joom mum intérêt hay fus. On tigi fena, tawa o récoltaali hay fus e intérêt ko coggu ko feni kon. Ko fenaande, fenaande ko fuu fala fuu jo feni. E fenaande addande fenɗo on haqqe goɗɗo. Sabu fenaande nden o hendoo haqqe goɗɗo, o bonna haqqe goɗɗo, o hendoo. Seedoyoo fenaande fii yo hendo haqqe goɗɗo. O moy, yani fenaande mbuliinde nden, ko on tigi fena heɓugol intérêt, ko na haqqe goɗɗo o hendi. Fenaande hulɓini. Laɗo maaki mi yamiri on goongugol. Sabu no wowlugol goonga naɓay e moƴƴere. Moƴƴere no naɓa ka aljanna. Neɗɗo settata no wowla goonga, no ɗaɓɓita goonga. E to haa tawa ko goonga kan wowlata. Haa Alla winda mo ka mun to, kaari ko wowloowo goonga nani. O wi'i, mi rentini on fenaande. Fenaande naɓa e bonki. Bonki naɓa ka yiite. Neɗɗo settata no fena, fewna, moƴƴina penaale, eɓɓa. Donc, si mi wi'i ɗum ɗo, ɗon ɓe anday. Jooni yo mi wiiru ni. O yi'a jooni goɗɗo no haldida e goɗɗo aadi. O faale firtugol aadi ndin, o inna, "Ah, jooni non ko honno mi wi'oyta o? Fii wota o felan? Min hari mi sella, hari lan ka labtaane." Yo rew kulle jemma. Ma o e ɓeyngu makko no nawni, o naɓi mo ka labtaane. Ma ɓiɗɗo makko. Ma oto makko on no paani. Ma ɗum ɗo, o ɗaɓɓa dow ngal, hara ko fenaande fus. Ya subhanallah. O wowli fenaande, o ɗayni goɗɗo, o firti aadi. Boneeji tati fof o heɓɓiniri ɗum nde wootere. O wi, oo ɗoo kadi o serta mo waɗa non fena, eɓɓindira, wurtindira haa moƴƴa. Tafa haa innanoo ɗoo, ɗoo c'est bien, ɗum ɗoo yiɗo wo, haray no jaɓi. Haa Alla winda mo ko makko, kaari ko fenoowo nani. Malaa'ikaaɓe ngarɗo janngo, kaari ko fenoowo. Iye, no windi ɗon koy. Malaa'ikaaɓe arɗo rewo janngo, kaari on ko fenoowo. Idan, no jeyaa e moƴƴugol jikku, goongugol, ekkitoɗen ɗum. Eɗen anndi, Ka'ab, ɓee tatooɓe tultunooɓe ka gere Tabuk. No jeyaa ɓe Ka'ab. E ɓen ɗon ɓay Nelaaɗo arti, tultunooɓe ɓen fof woni argol ngantinoo. "Hey Nelaaɗo, mi wallahi hari mi sellaa foti." Aɗa maa kay yo Allah yaafo ma. Oya kadi ara. Nelaaɗo tigi on hari ɓeyngu an, na wonde mari mo hattiri cellal. Mi yahi ɗo mi tawi kono vraiment mi accugol mo ɗo ko sowiiɗo ko ni e ni. Maa ko yo Allah yaafo ma. Ani yetto so ɓen ari, mo ɓe addi nganto on, addi nganto on. Ka'ab wari o inni, O inni mi wola ɗo fen, miɗo waawi ñeeñi no mi wowlira, mi fena, mi fewna haa Nelaaɗo wiya gasi. Kono miɗo huli ta Allah wirtoyam. Ɓay Allah no anndi ara mi fenay. Acci mi wola goonga. O ari, Nelaaɗo maaki, "E Ka'ab, ko honno hayno yaha? Mi ɗaɓɓitino ma ton, ndaaru, ɓay o yahoyi haa muutoy ko inni. Honto Ka'ab?" Goɗɗo ene on, e rewɓe ɓen e ɗowdi ndi, ko ɗum o jokki ton. Abu Qatada ni, "A, na goonga. Wallahi Nelaaɗo, ko min anndiri Ka'abu kon, ko neɗɗo julɗo moƴƴo. Mi anndaa non ko on haɗi o ara." Ɗon ɗo haanani julɗo, hakkunde makko e julɗo ɗimmo makko. Ko ɗaɓɓa mo yaltirgal moƴƴal. Andu ka, ɓay o ari o inni Nelaaɗo. O inni, "Allah no okki mi waawude haala. Waggol argumentji ɗi ɓuri mum alaa. Kala lanɗo e hoore aduna on ɗo, si mi jooɗike yeeso makko, mi waɗay nganto haa o weltano mi, o jala." O wi, "Kono an, mi fenantaama few. Si mi fenaniima, wahayu aray jooni wirtan-mi. Wallahi, mi yahaano kono na nganto hay fus. Haa hannde, gere fokkitaaka, tawi miɗo jogii possibilité yahugol ka cellal an, ko waɗɗatee, ko accirtee ka ɓeynguure, ko yooɓetee, Alaa ɓuri wa fewndo ko yahuɗen fokkuta ɗon ɗo, mi tulti. Mi tultu tun nani. Nelaaɗo maaki, amma o siɗɗo mon ɗo o goongi. Eɗen anndi qissa on ko on no juuti, na ton woni nge yaade. Ko ɓay Allah jaɓano mo tuubuɓe, anndi o heɓuno jarrabe mo Nelaaɗo. Puisque Nelaaɗo maaki jooni, an yahu to, vraiment hay gooto wota tuggu mo embargo total. O yaha fayda, o niisi to yimɓe ari woni e siɓɓe makko woni feggo, an kadi ko ndaari ko ukkuɗaa hoore ma. Kono hayno an kadi, kaari en kaari, ɓen fof ɓe woyi ɗum ɗo, ɓe woyi ɗum ɗo, ɓe ɗum ɗo. Nelaaɗo maaki yo Allah yaafo. An kadi sa wanno, a wanno, ɗum wannoto. Anndi wonde ko yimɓe ma ɓen ukkete problème. A nomete ɗo e poste. Imam arana, he, e sa profital ɗo, ɗo. Awa, ɗa anndi koye ɗum, na anndi ma neeɓay ɗo. An kadi, a kaari en. Ɓe won ɗo ko lebbi jeego, hannde ɓen village, dari étage ɗa, dari ɗa, dari ɗa. A sa ɗumanaaki ɗo, a ko an ɗo anndi. Anndi, ɓe, hanno ɓe laaɓande ma inna ya moƴƴo, ya nunɗu, inna o ɗum ko rewa feƴƴa, ko ɓen won ma e okkude ɗum. Imma ko ɓen feli mo haa, o inni, o miijiti, o inni, "Ah, est-ce que mi yiltataako min e Nelaaɗo, jaka naa non woniri ko ni e ni e ni e ni." Tun o inni, "Ene, est-ce que goɗɗo, woɓɓe attike lan wowlude sifa ko mi wowli ɗo?" Ɓe inni, "Hii, ɗiɗo. Hilal ibnu Umayya e oya. E giti tammu. Muraratu." O wi, "Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe wowli sifa ko wowluɗaa." O inni, "Ɓee ɗoo yoni ko mi ñentina." Almuhim, balɗe 20 e goɗɗum. Haa Nelaaɗo yamiroy wurin hay rewɓe maɓɓe ɓen yo potto ɓe. Ko qissa juutuɗo. Allah ɓay jaɓanii mo tuubuubuyee on. Allah teddiniri mo ƴettugol aaya wonde ɓee ɗoo Allah yaafike ɓe few. Gila ɗum o inni, o wi'i, "Mi ƴettanii Allah aadi. Ɗoo e mi mayde, mi wowlataa fenaande." O wi'i, "Ko dandimmi ɗoo, ko wowlugol lan goonga. E jaka mo wowli goonga o daɗay, mi wowlataa fenaande aduna." Ɗum woni shaahidu on. Idan, wonen wowlooɓe goonga. Si en wonay wowlooɓe goonga, piiji buy ɗoo ka réseaux sociaux ji en wattanay yila. Non, ko ɗum wi'a. Innu ko ɗum mi nani. Non, ɗum, ene, est-ce que ɗum ko goonga? Ɗum ko goonga kan. Parce que no, ɓe yaltini ka internet. Ginematin.com yaltini. Ɗo e ɗo yaltini. Hay RFI wowli. Ina ko goonga waɗa hukmu. Allah tawa hara ko goonga. Sina ana woni fenoowo. Duɗe Diina TV. Idan, tatathabbat. Kala khabar mo saakitata, mo partageata, mo yeetoɗaa yimɓe ɓen, e to anndaa ɗum ko goonga ni. Si naa ɗum waɗu hikaaya, ha, mi nanii dey wo ko ɗum. Maa kaari yeetike lan. Man asnada faqad abra'a zimmatahu. Sa wii ko kaari yeetiimi, ko ni o yeetori mi, a wowli beru ko wowli kon, si tawi fenaano ton ko kanko. Yatahammal. Idan heedi ɗon, fii en heɓu jikku moƴƴo, wonen yankiniiɓe. Neɗɗo townitiiɗo wiyataake moƴƴuɗo jikku mukk. La yusaf bi annahu, yani, hasanul khuluqi. Duuɗe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis selluɗo, "La yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin." Naatataa ka aljanna kala wonɗo ka ɓernde mum mawninkinnaare, maa mawnintinnaare, woɓɓe inna tinnaare, woɓɓe inna kinnaare, mawninkinnaare. Menen ko mawnintinnaare men wiyata. Embere guɓun jarra. Sino ton mawninkinnaare o tuubaali Allah yaafii mo, o naata aljanna. Ma hay so naatoyay kono reway taw ka yiite. No hulɓinii koy. Tun gorko goo inni, "E, ya Rasulallah, ar-rajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan." Qala, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas." Goɗɗo inni, "E, nene laaɗo, si tawi non goɗɗo hara himo faala conci makko ɗin hara no labaa, ko bamakooji, ko machallah, ko costume e cravate, ko ɗum ɗo, ko conci labaaɗi. Mo faala paɗe makko ɗen hara kadi ko paɗe labaaɗe. Ko botte je fermé, machallah, o cippa yimɓe fof yiya, non, ko cuir ni." Ɗum kadi hara koye mawnintinaare jeyaa. Bi maana yiɗɗo feeñude feeñande labaande. Ɗo maaki, hey, Allah no labaa, mo yiɗi ko labaa. Na ɗum. Ko wi'etee mawninkinnaare, batrul haqqi ko bugitagol goonga, duñugol goonga. Hey, min mi lanndaaki ma. Hay si ko goonga ɗaɓɓaa ka nawra. Hay si ko goonga ko an wolantan mi goonga. Batrul haqq. Wa ghamtun nas, e foygintingol yimɓe ɓen. Haa ko yen kadi, ngel kadi ko ɗum wolanta mi ɗo. Ko yen kadi komɓe, ɓe kadi komɓe. E mi nana ette soɓe, hanki no hari ɓe, ko mawɓe maɓɓe ɓen gollanta mawɓe men ɓen. Ko o wiyata hannde waajoto lan. E mba aduna gera e goɗɗum. La ilaha illallah. Aduna gera e goɗɗum de. Si tawi onon seydiyankeeɓe e seeriyankeeɓe, on jaɓaali janngude, on jaɓaali feewude. Ette soɓe ɓen ɓe janngi, ɓe feewi. Ɓe wona e yeeso mooɗon, ɓe wona e almaamiiɓe mooɗon. Idan, ko ɗum ɗo woni townitaare. Idan, ta en jaɓu ɗum few. Ka lasli, julɗo, fayda kala julɗo mo yiɗa, waɗu o no ɓurma. On anndi piiji ɗin ko gunndoo Alla. No gasa ɗo enen ɗo fof, si ndaari ɗo jooni, imo ɓurɗe yawitaade on. Ɓurɗo wattaade conci kiɗɗi. Tawa o jaɓataake addeede yeeso gaa. Kono he, on kadi potte ɗon. So ɗum foti kon, he, on sonki. Ka fuɗɗi wolgo, on sonki. Hara ko giɗo Alla. Hara Alla ƴettino mo giɗo few. Haray so o wondi e Alla, Alla waɗanay mo ko woni kon fii wota o yano. So inni, "Wallahi, janngo ndiyan saaƴay, ma naange yaltay." Alla saaƴina ndiyan, ma yaltina naange ngen fii wota giɗo makko on yanu e wondoore. Ta an e yawa mo ɗon, "He, imi ɗon, an kadi, an woni hombo?" A yiyata tan ko ɓorniɗaa ko. Rubba dhi timrin matrudin inda al abwab, law qasama ala Allahi la abarrahu. Idan waɗu ɗum, sa waɗi ɗum, hara a mawninkina, puisque piiji ɗin koye gunndoo Alla woni. Wonaa ɗe feeñalle, wonaa wiide wattagol holɓooji, wonaa ƴawgol e ɓuuɓuɗe, wonaa wonugol, hoɗugol e étage ji e villa ji labaaɗi, wonaa ɗum ɗon tun. Taban ɗum naa ɗum no harmi. Janngi hadis on, naa ɗum no harmi dey. Kono ta sikku jooni ɓay Alla waɗanii ma ɗum ɗon jooni hannde kadi c'est fini. Mo heɓaali ɗum ɗon aray ko zéro. La. Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ko mantorten ka aduna ɗo, laamuuji, teddule, jawle, rewɓe labaaɓe, ɓiɓɓe, ɗum na, Alla alaa haaju e ɗum. Ɗum fotanta Alla hay embere gabi tan wol son soliwi. Ko ɗum waɗi o okkay ɗum mo o yiɗi, o okkay ɗum gaño makko. Amma peewal, kulol Alla, laɓɓinangol Alla, liimaanu timmuɗo, o okki ɗum ɗon wo mo o yiɗi. Duɗe diina. Non ta towni to few. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, ko min ni kon, wallahi, mo ɓe yi'i wo mo ɓe yi'i, haray ka ɓernde maɓɓe hiɓe konti, he, wa jooni o no waɗani Alla ko mi waɗanaali Alla, wa jooni Alla no yiɗi o ɓuri mi. Idan, no jeyaa e jikkuuji moƴƴi ɗin, e ɗaatugol ka jikkuuji e wowlugol konnguɗi. Wowlanee yimɓe ɓen konnguɗi moƴƴi. No woodi woɓɓe karamokooɓe, hara karamokooɓe to alluje. Kono hakken konnguɗi maɓɓe ɗin ko metti kon, ko ɓe metti fii kon, fayda goɗɗo suusaa ɓattaade ɓe jannga. Karamokoojo no Madina men tawno ɓe ɗon, yo Allah yurmo yaafoo ɓe. Cheikh Hammad Al Ansari. Sina mi faayu, himo jeyaa e karamokooɓe Cheikh Al Albani. Bi maana mo jogi sanadu aali. Anndu ko joggol sanadu aali, hadisaaji ɗin hari ko kanko e karamokoojo goɗɗo gono Inde. Kan ɓurno jogaade sanadu aali. Hadisaaji. Ko karamokoojo mo aduna on foppo qirritani tane ka hadis. Ɗon ɗuuɗaa mo foti. Kono fayda yimɓe naftoraali mo. Mo ñaaɗi haa feƴƴi. No waɗi defte goo, fayda ko kanko tun jogiino ɗe, Nawaadir, kutubu Nawaadir, defte ɗe welaa heɓude. Mi yaha hen ɗon wonde waɗgol bahs. He, mo ñaaɗi. Antum la tadrusuna, antum talabal ilm, antum kaza, antum ma tubna ilm, ma tubna. Onon ko janngata, onon ko, o wiya tun ko janngoɓe, onon ko jannga. Sonka, ñaaɗa. Sa landike mo kar han. O heɓere min, mi suusaani mo, ko seeɗa ni mi landi mo, mi suusaani mo landaade. Fiddi. Kono ko ganndo. Idan, sa woni mettuɗo fii, wowlo konnguɗi mettuɗi, fayda yimɓe ɓen fof, ɓe dogete, ɓe potto, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en yimɓe moƴƴuɓe. Idan, ka moƴƴugol jikku tigi, yo moƴƴugol jikku, ko goɗɗo waɗi ikhtisar, wi badlun nada wa kafful adha. Tigi moƴƴugol jikku, ko ya won okkoowo moƴƴereeji ɗin. Okkoowo moƴƴereeji ɗin. Badlun nada, kala ko marɗaa, ko yimɓe ɓen hatonjini e muɗum, tawi ɗa waawi jonnude ɓe, an hara a lorraaki, jonnaa ɓe. Wa kafful adha, jogitoɗaa lorra maa kan, hara a lorraali hay gooto. Fodde taaga. Si a arii a lorrugol goɗɗo, toroɗaa mo yaafuyee. Sa woni ɗum hara woni moƴƴuɗo jikku ka. Hara a janfataako, a fenata, a ño'ata, ngañaneendi alaa ka ɓernde maa. A yi'ata Alla no moƴƴi e julɗo, moƴƴori e makko neema, tawa ɗum no mettu ma. Mo anndi ɗum welaa fii. Mo woni ɗum ɗo haray, o woni moƴƴuɗo jikku. Ekkitoɗen, etoɗen. Enen ɗo fop, inchallahu, worde hannde, mo ɓe yo révise jikkuji mun ɗin. O ndaara. Duɗe diine. Si tawii jikkuji bonɗi no ton, yo eto itta ɗi. Laaɗo maa kan no Mu'aaz, o tuggi e makko, yo taggu e men fow. Laaɗo maa kani mo, "Ittaqillaha haythu ma kunta. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." O wi'i Mu'aaz, "Hulu Alla ka wonɗaa o, ka wonɗaa. Hulu Alla, Alla no anndu ko wonɗaa e gerde. Mo waawu maa kadi. Hulu Alla ka wonɗaa o, ka wonɗaa. Si a waɗii bone hun, ɓay neɗɗo o, neɗɗo waɗay bone. Neɗɗo waawataa wonde ara watta bone few. Ko si a waɗii bone hun kun, waɗa moƴƴere hun jokkintinnaa kun kisan. Moƴƴere hun kun muntay bone hun kun. Innal hasanati yudhibna sayyi'ati, dhalika dhikra lidh-dhakirin." O wi'i, "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Jikkondir e yimɓe jikku moƴƴo. Ibnul Qayyim o wi'i, jikkondirgol e yimɓe jikku moƴƴo, ko ya ardu e yimɓe ɓen ka huuwondire, no yiɗuɗaa yo ɓe ardu e maa non. Khulaas ɗum, yani konngol raɓɓuɗungol naadi ɗon kala ko maa ko nanu dandin. Ko woni jikku moƴƴo, ko ya huuwondir e yimɓe ɓen, selon no yiɗuɗaa yo ɓe huuwondir e maa non. Pellet, en fof hay gooto yiɗaa janfeede, yiɗaa fenaneede, yiɗaa tooñeede, yiɗaa ñaameede jawdi mum e hoore meere, yiɗaa aybineede, yiɗaa ño'eede, yiɗaa waddindireede e yimɓe ɓen, yiɗaa bonneede innde, yiɗaa itteede teddungal, yiɗaa, yiɗaa, yiɗaa. Sago maa mo huuwondirtaa o ko yo nunɗane, ko yo laaɓane, ko yo moƴƴo e ma, wonaa yo janfu ma few. An kadi waɗan ɗum yimɓe ɓen. Hara a wonii jogiiɗo jikku moƴƴo. En torki Allah yo Allah moƴƴi jikkuji men ɗin. Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko woni moƴƴinoowo jikku. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o du'otono o inna, Allah, ɓay ko an fewnata e jikku moƴƴo, fewnu men e jikkuuji moƴƴi ɗin. Allah fewnu men e jikkuuji moƴƴi ɗin. Allah ittan men jikkuuji bonɗi ɗin. Allah waɗu men yankiniiɓe, newiiɓe, hulooɓe ma, laɓɓinanɓe ma, ɓe yaafiɗaa bakkaatuuji mun ɗin fow. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en ɓuttu e teddungal ka leydi men ɗo. Allah dandu en gere ka leydi men ɗo. Yo Allah waɗ en feewɓe fewnooɓe. Allah pooɗu balɗe men ɗen e hoore diine jaɓa ka arsika en battane moƴƴo. Allah yaafana en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Torike Allah kala ko ɓe faljino yo Allah yaafo, kala ko ɓe wanno ko moƴƴi yo Allah jaɓu. Yo Allah hoɗin ɓe ka aljanna. Allah en, enen e maɓɓe fof yo Allah hawtu en, o naada en ka aljanna ɓurɗo toowude. Geɗalɓe men ko jiiɗi ɗen kon, Allah yo fewnu ɓe. Ta Allah waddu ɓe e seytaane. Allah ɓe feewaali ɓe, yo Allah ittu ɓe e junngo seytaane, waɗa ɓe feewɓe moƴƴuɓe. Lamɓe men ɓen ardi ɓen, Allah waɗu ɓe nunɗuɓe, waɗa ɓe feewɓe, waɗa ɓe yurmeteeɓe. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en ɓuttu e teddungal ka leydi men ɗo, Allah huntan en haajuuji men ɗin. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en naatooɓe aljanna en fof meɗen. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. On yaafoto yewtere nden nde wonaa nde organisé nde, kono ɓay ɗo juuti haqqille, haray on faami ko faandaa ɗo ko. Jazakumullahu khairan. Haray kala faalaaɓe henndaade ɗii ɗoo no timmiri, en wi'ay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe arii ka YouTube, ɓe winnda ɗee inɗe ɗe yi'eten yeeso maɓɓe ɗoo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, maa ɗum Duɗe Diina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti, yaltiray ni. Si yaltiri ni, si enen en abonaaki, haray ɓe bindol no wi'i ɗo ko yen abono, ñoƴƴen ɗo, abonoɗen. Ko fii honno non abonantoɗen? Ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu hendaade. Onsay ñoƴƴen photo on maa ɗum ñoƴƴen enen ɗo. Si ñoƴƴi enen, yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗo vidéo. E ñoƴƴen ko waɗa ɗo vidéo, ɓe waawa yi'ugol ɗi fof majji no ɗi yiiroton ɗo ni. Maa ɗum haray ko waɗa ɗo playlist. E ɗo kadi en yi'ay no ɗi sendidirano. E maa ɗum Duɗe Diina TV on kadi, si en ɗaɓɓiti yaltiray ni. Si yaltiri ni ɗo kadi no wi'i ɗo yen abonné, si en alaa ton. Onsay ñoƴƴen ɗum abonné, ñoƴƴen inen ni sigi no gerduɗen ɗa non. E waɗaren ko waɗa ɗo vidéo, e maa ɗum haray ko waɗa ɗo playlist, fii yi'ugol e karmokooɓe, mbaɗa karmokooɓe sertuɓe. Maa ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogi en Telegram fof, ɓe ara ko e kun ɗo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗo fatawa on, ɗo uddita ɗo, ɗo ka hino, ɓe waawa yi'ugol ɗi fop majje. En yi'i ko ɗum ɗo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Maa ɗum 225, goɗɗum, kala ko ɓe waɗi e mum, si ko 223, maa ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe waawa yi'ugol. Ɓe taw non espace alaa entre DR on e 223 on. 23 on ɗo ko maktaba on, mawɗo lienji, defte ko woni jannude kon fuu.